Уӕ бон хорз ӕмӕ уӕм фарн бацӕуӕд. Абон мах цытджын уавӕры бӕрӕг кӕнӕм Ирыстоны кад ӕмӕ намысы лӕг, ирон дзырдаивады йӕ бӕрнон бавӕрӕн чи бахаста, йӕ поэзи абон дӕр цардӕгас кӕмӕн у, уыцы Чехойты Сӕрӕбийы 100 азы райгуырды бон. Ацы мыдадзон цырагъ, поэзийы символ, мах нӕ традицимӕ гӕсгӕ Ирыстоны поэзиуарзджытӕ поэзийы арфӕ чи ныууагъта, уыдонӕн рахӕссӕм. Ӕмӕ ацы цырагъ Чехойты Сӕрӕбийы поэзийы номыл у, ӕмӕ йӕ поэзийы цырагъ цыренӕй цырендӕр арт куыд судза, йӕхӕм арфӕ дунескӕнӕг кадджын Хуыцау ракӕнӕд, ӕмӕ фӕлтӕртӕй фӕлтӕртӕм ӕй куыд никуы ферох кӕной, ӕмӕ йын цыренӕй судзӕд. Ӕнӕфысгӕ мын нӕй, цытӕ мӕ фӕнды иууыл. Мӕ цин, мӕ маст, мӕ тох куыд равдисон дзӕбӕх. Фыссинагӕй ӕппын куыд ницуал уа мӕ риуы. Мӕ зӕрды рагӕй сис, фӕнды мӕ, уыдон, зӕгъ. Къӕбицау у мӕ риу. Фыссинӕгтӕ дзы бирӕ. Кӕд фӕуыдзынӕн фыст, кӕд асӕтдзӕн мӕ сис, Мӕ бон цы суа, хиуӕй ныууадздзынӕн мӕ Ирӕн, фӕлӕ мӕ суанг мӕнмӕ мӕрдтӕмы фаг дӕр ис. Фыд фыдӕнӕрай фӕуӕд, ам чи ницы ныууадза. Мӕрдтӕм дӕр уый лӕгау куы ницы ахӕсса, уӕд. Фӕлтау хиуымӕн ныр хуыздӕр уаид йӕ адзал, мӕнӕн та у мӕ мӕт, куы нӕ зӕгъон ӕппӕт. Ӕнӕфыдӕбон лӕг, цы баззайдзӕн дӕ фӕстӕ? Йе иу хорз ми ныууадз, йе исты хорз ныхӕстӕ. Сымах байхъуыстат Чехойты Сӕрӕбийы сонеттӕй иумӕ. Сӕрӕбийы рухс ном абон мах иумӕ мысӕм кадджын уавӕры. Йӕ 100 азы райгуырды боны фӕдыл бирӕ хорз хъуыддӕгтӕ сарӕзта Сӕрӕби. Йӕ царды мидӕг бирӕ поэтикон рӕнхъытӕ ныууагъта Ирыстоны поэзиуарзджытӕн. Ӕмӕ уымӕ гӕсгӕ мах нӕ мыдадзон цырагъ дӕр уымӕн ссыгътам. Ирон аив, ирон дзырдаивы дзырдарӕхст йе сфӕлдыстадон дыргъдоны, йӕ бӕласы хӕсцӕхӕр дидинӕг кӕмӕн нӕ ракалдта, фӕлӕ йӕ нӕртон сфӕлдыстадон хъӕлӕсы зарӕг Иры кӕмттыл кӕмӕн азӕлыд, йӕ уӕздандзинад, йӕ фарн фӕзминагӕй кӕмӕн баззад кӕстӕртӕн, уыцы Чехойты Шамилы фырт Сӕрӕбийы 100 азы райгуырды боны фӕдыл мах сарӕзтам нӕ мысӕн изӕр. Сӕрӕбийӕн азты сӕрты йе сфӕлдыстад ӕрхызт абоны фӕлтӕртӕм, ӕмӕ йын дарддӕр дӕр йӕ поэзийы цырагъ цырен артӕй судзӕд Ирыстоны ирон ӕвзаджы фарнӕн. Фӕнды мӕ Сӕрӕбийы мысӕн изӕры мах йӕ ном иу уысм лӕугӕйӕ куы ссариккам, ой, табуафси. Бузныг, фӕцӕрӕнбон бирӕ. Сӕрӕбийы мысӕн изӕр саив кӕнынмӕ бӕргӕ адзырдта бирӕ рӕттӕм. Нӕ хицауадмӕ, уӕлдӕр хицауадмӕ дӕр, нӕ куысджыты ахизут. Рӕстӕг мын Алы рӕттӕм адзырдтам, уӕдӕ нӕ телевиденитӕм, алы телевиденимӕ дӕр адзырдтам, фӕлӕ мӕгуыр лӕгыл ничи Сӕрӕбийыл царды уӕз йӕ царды мидӕг куыд ӕнамондмӕ уыдис, афтӕ йӕ хъуыддӕгтӕ дӕр Хуыцау бахизӕд, уӕддӕр ын йӕ ном мах мысӕм. Ӕмӕ абон саккаг кодтой нӕ фысджыты цӕдисы уӕнгтӕ, ӕрбацыдысты нӕм Дзасохты Музафер, стыр бузныг дын. Соттиты Риммӕ, уӕдӕ нӕ ветеранты Сӕрӕби уыдис хӕсты ветеран ӕмӕ нӕм сӕмбӕлдысты нӕ ветеранты уӕнгтӕ Табуафси, Бӕрзгаты. Рӕсугъд стут ӕмӕ рӕсугъдӕй нын цӕрут. Дарддӕр фӕзындысты нӕм уӕдӕ Рӕстдзинады, Рӕстдзинадӕй Абайты Едик саккаг кодта ӕмӕ ӕрбацыдысты нӕм уӕдӕ нӕ Стыр Ныхасы уӕнгтӕй Таутиаты Минтӕ. Уӕдӕ нӕм Алагирӕй ӕрбацыдис стыр делегаци ӕмӕ се ппӕтӕн дӕр сӕ цӕрӕнбон бирӕ уӕд, се ппӕты кӕм нымайдзынӕн, фӕлӕ се хсӕн сты Къадзаты Будзи, Чертыхъоты Петя, Бутаты Ритӕ, Чехойты Батрадз, Нартыхъты Павел, Павел ӕмӕ иннӕтӕ, Пагӕты Аслан, стыр бузныг уе ппӕтӕн дӕр, кӕй нӕ загътон, уыдонӕн, уыдон мын хатыр бакӕнӕд. Чехойты мыггаджы минӕвӕрттӕ стыр бузныг уын уӕд, гайдӕр ма уӕ хистӕры ахӕм кад кӕнут. Уӕдӕ се хсӕн ис Чехойты Батрадз. Батрадз абон, ӕвӕццӕгӕн, ацы мадзал нӕ уыдаид, Батрадз фысджыты цӕдисмӕ куы нӕ бацыдаид ӕмӕ уыдон куы нӕ ӕрдзырдтаиккой, уӕд. Ӕмӕ Батрадз стыр бузныг дын уӕд, дӕ фарсмӕ чи рбалӕууыди, йӕ уыдонӕн дӕр, се ппӕтӕн дӕр сӕ салам бирӕ уӕд. Бузныг, бузныг зӕгъын мӕнӕ ирон аивады чи рӕсугъд кӕны ӕмӕ Ирыстонӕн кад ӕмӕ намыс чи кӕны, уыцы адӕмтӕн. Уыдоны хсӕн сты, мӕнӕ куыд загътон, федтат ӕй уӕхӕдӕг Ногиры героикон зарджыты къорд ӕмӕ сын стыр бузныг уӕд. Дарддӕр ӕрбаст бадзырдтам мӕнӕ Уалыты Альбертмӕ ӕмӕ фӕндырдзӕгъдӕг ӕмӕ Альберт дӕр саккаг кодта. Ӕртыныстӕм скъолайы скъоладзаутӕ сӕ ахуыргӕнджытимӕ, иннӕ ахуыргӕнджытӕ, фӕндзай скъолайы ахуырдзаутӕ. Уе ппӕтӕн дӕр уӕ цӕрӕнбон бирӕ уӕд нӕ горӕты библиотекӕты кусджытӕ, нӕ литературон къорд Суадоны уӕнгтӕ ӕмӕ уе ппӕтӕн дӕр уӕ цӕрӕнбон бирӕ уӕд. Ӕмӕ нӕм, куыд загътон, афтӕмӕй не хсӕны ис Уалыты Альберт, ӕмӕ нӕм Альберт ӕрбацыдис сымахӕн йӕ музыкалон салам раттынмӕ, ӕмӕ йын табуафси, Альберт, дӕуӕн ныхасы бар. Ирондзинадӕн фесӕфӕн нӕй, цалынмӕ ирон цард хъуыса, цалынмӕ ирон дзырд хъуыса, ирон зарӕг. Куы рбахызтысты уӕд библиотекӕйы къӕсӕрӕй, уӕд, ӕвӕццӕгӕн, рахизырдыгӕй федта кӕрӕдзимӕ байхъусӕм иу гыццыл. Уӕд, ӕвӕццӕгӕн, уӕ цӕст ахастат ӕмӕ федтат къулы газет. Мах ӕй сарӕзтам Сӕрӕбийӕн йӕ цард ӕмӕ сфӕлдыстадыл афӕлгӕст сарӕзтам ӕмӕ уыцы къулгазетӕй рауагътам. Дарддӕр ма сарӕзтам, куыд федтат, уымӕ гӕсгӕ мӕнӕ равдыст, чингуыты равдыст, уӕдӕй саив кодтам, цӕмӕй рӕсугъддӕр ӕмӕ аивдӕрӕй ацӕуа. Сарӕзтам электрон презентаци, цы Сӕрӕбийӕн цымыдисаг къамтӕ дзы цы ссардтам, уыдонӕй ӕмӕ йе мдзӕвгӕтӕй цӕуырдӕм бахастам. Ирыстоны чи райгуырд, йӕ мады ӕхсырау ӕмӕ йӕ суадӕттӕй чи фӕхъӕстӕ, йӕ сыгъдӕг уӕлдӕфӕй йын риуыдзагӕй чи улӕфыд, йӕ фыдӕлты зӕхх, йӕ авдӕн чи рахуыдта, афтӕ чи загъта, Ир, дӕ хъӕбул дӕн, ӕнӕ дӕу мын цард уӕрӕх дунейыл адджын нӕу, зӕгъгӕ, уыдонӕй иу уыд Чехойты Шамилы фырт Сӕрӕби, курдиатджын поэт, ног дуджы зарӕггӕнӕг, ӕнувыд ӕмӕ хъаруджынӕй фӕлӕггад кодта Ирыстоны литературӕйы рӕзты хъуыддагӕн, бахаста йӕм бӕркадджын ӕмӕ цӕстуарзон фынтӕ. Йӕ хӕрзгъӕд ӕмдзӕвгӕтӕ йын абон дӕр цымыдис ӕмӕ зӕрдиагӕй кӕсынц ирон, уырыссаг адӕмты поэзиуарзджытӕ. Тӕлмац ын сӕ кодтой иронӕй уырыссаг ӕвзагмӕ. Цыппар хо ӕмӕ цыппар ӕфсымӕры уыдысты Сӕрӕби сӕ кӕстӕр. Скъолайы ахуыры фӕстӕ уӕлдӕр ахуыр райста пединституты. Ӕфсады рӕнхъыты службӕйы рӕстӕг райдыдта Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕст ӕмӕ фыссӕн сис раивта хӕцӕнджы номӕй. Хӕстон туджы зӕйты фӕндӕгтӕ уыдысты Сӕрӕбийы царды скъола. 1945 азы бирӕ хӕрзиуджытимӕ сыздӕхт цӕфтӕ ӕмӕ хӕствӕлладӕй Уӕлахизы салдатӕй йӕ райгуырӕн къонамӕ. Хӕсты фӕстӕ куыста ахуыргӕнӕгӕй, скъолайы директорӕй, куклаты театры директорӕй, Цӕгат Ирыстоны главлиты цензорӕй, районы газет Ленинон тырысайы журналистӕй. Сӕрӕбийы ном цӕрӕццаг кӕныныл зӕрдиагӕй архайы Дзасохты Музафер йе сфӕлдыстадон бынтӕ йын кӕй бабӕлвырд кодта ӕмӕ йын цӕстуарзон ӕрмӕджытӕ кӕй ныммыхуыр кодта периодикон мыхуыры фӕрстыл, уымӕй. Бузныг йе рвадӕлты фӕсивӕдӕй, Чехойты Батрадзӕн ӕмӕ йӕ фарсмӕ чи ӕрбалӕууыд, уыдонӕн. Абоны фембӕлд арӕзт ӕрцыд, куыд загътон, афтӕмӕй уыдоны ӕмӕ нӕ фысджыты цӕдисы курдиатмӕ гӕсгӕ, ӕмӕ уыл Сӕрӕби хорзмӕ аудӕд. Бузныг Къадзаты Станиславӕн дӕр. Мӕнӕ хуыцаубоны йӕ уацамонгӕйы ралӕвӕрды райдианы Сӕрӕбийы рухс ном кӕй ссардта ӕмӕ йе сфӕлдыстадӕн аккаг аргъ кӕй скодта. Абон нӕ цытджын уазджыты хсӕн ис, куыд ӕрдӕбон куыд загътон, афтӕмӕй Фысджыты цӕдисы уӕнг, фыссӕг, поэт, Ӕмбалты Цоцкойы премийы лауреат Соттиты Риммӕ. Сӕрӕби ӕмӕ Риммӕ иумӕ фӕкуыстой къорд рӕстӕджы Ленинон тырысайы редакцийы. Табуафси, Риммӕ, дӕ мысинӕгты къуыбылойӕ иу хал райхъуыст Сӕрӕбийы тыххӕй. Цавӕр адӕймагӕй йӕ базыдтай, цавӕр удыхъӕды хицау уыд ӕмӕ Римӕ йӕм фыццаг ныхасы бар уый тыххӕй дӕттын, ӕмӕ ма тагъд кӕны ӕндӕр фембӕлдмӕ. Табуафси, Римӕ, цыбырӕй. Законодатель 64-ӕм, 65-ӕм азты уӕлдай фӕстӕмӕ. Уӕд Сӕрӕби ӕрбацыди кусынмӕ горӕтгӕрон районы газетмӕ. Мыздӕр куыстон ӕмӕ афтӕ рауад хъуыддаг, мӕ иу уаты бадтыстӕм бонызӕрмӕ кӕрӕдзи цӕсгоммӕ кастыстӕм, нӕ фыссӕн стъолтӕ фӕрсӕй-фӕрстӕм уыдысты. Ӕмӕ лӕг кӕм фӕкусы, уым, ӕвӕццӕгӕн, адӕймаджы хуыздӕр базоны, цыдӕр ӕндӕр ныхӕстӕ дӕр ма рауайы куыстӕй фӕстӕмӕ. Ӕмӕ йемӕ цы азтӕ фӕкуыстон, уыдон уыдоныл куы афӕлгӕсай, уӕд Сӕрӕби адӕймаджы цӕстыты раз йӕ хъуыдыйы, йӕ миддунейы слӕууы куыд ӕцӕг ирон лӕг, уӕздан, хиуылхӕцгӕ, зондджын, цӕстуарзон. Стӕй Тынг аудыдта, кӕимӕ куыста, уыцы адӕмыл. Цыма раст адӕймагӕн йӕхи мадӕлы фсымӕр уыдис, алкӕмӕ дӕр ахӕм цӕстӕй кастис. Немӕ-иу, не хсӕн-иу рауадис ныхӕстӕ дӕр царды тыххӕй, хиуӕтты, бинонты тыххӕй, зонгӕты тыххӕй. Ӕмӕ уыцы ныхӕстӕй сбастон, йӕ цард тынг зын кӕй уыдис, уыцы бон Тьонгсӕрӕгийӕн хӕсты бирӕ тухӕнтӕ федта. Баззадис ын гыццыл фырт, мӕ нал сыййӕфта. Фӕлӕ уӕддӕр йӕхи не руагъта, куыста, фӕллой кодта. Йӕ уды хъармӕй адӕмӕн сӕ зын рогдӕр кодта. Арӕх нӕ мысыдис, хӕсты фӕстӕ йӕ куы рцахстой, уӕд Сыбыры лагеры куыд цардис, нӕ уарзта уый мысын. Ӕвӕццӕгӕн, зынадимӕ уӕд-иу йӕ цӕсгом ардыгӕй райдыдтой дыууӕ арф фӕд-иу суанг роцъомӕ йӕ цӕстытӕ калдысты. Дзырдта бирӕ кӕйдӕрты тыххӕй, йемӕ уым лагеры чи уыдис, ӕмӕ хорзӕй тӕрхонгонд кӕмӕн ӕрцыди, уыдӕтты тыххӕй. Фӕлӕ йӕ зӕрдӕ цардмӕ нӕ фӕхъӕбӕр ис. Кӕд ын хӕдзар дӕр нӕ уыди горӕты, рахау-бахау кодта адӕмы къуымты уӕддӕр. Ӕмӕ йын уыдис, дардта Макинтош. Морӕ дӕр нӕ уыди, бежевый дӕр нӕ уыди ахуыргонд Макинтош. Мӕ иу хатт афтӕ зӕгъы, айдам мын, айдам мӕ ирвӕзынгӕнӕг у. Зӕгъын, куыд у дӕ ирвӕзынгӕнӕг? Мадам, Хъӕбӕлоты Билармӕ бацыдтӕн, мадам, йӕ къух райстон мӕ йын афтӕ зӕгъын комкоммӕ: Билар, хӕрдӕ уӕлӕ чи ахӕм костюмтӕ дын цал ис? Ӕвӕццӕгӕн, иу фондзыхсӕз чи зоны фылдӕр. Мӕнӕн та, дам, ацы Макинтош йеддӕмӕ ӕппындӕр ницы ис. Ӕмӕ, дам, ма мӕнӕ ракӕс, мадам, афтӕ фӕччил ракастӕн, мадам, йӕ мидӕггаг хӕрд Мыстытӕ, дам, мӕнӕй бахордтой. Мӕнӕн та, дам, мӕ иунӕг Макинтош дӕр мыстытӕ бахордтой. Мӕ кӕм цӕрон, уый дӕр мын нӕй. Мадам уӕд дарддӕр ныхас нал мын байхъуыста дарддӕр, фӕлӕ, дам, кӕмӕдӕр адзырдта, йӕ мыггаг дӕр ын загъта, нал ӕй хъуыды кӕны. Мӕ рбацыд, мадам ын загъта, уӕртӕ турмазӕй бакомкоммӕ. Фондзуӕладзыгон хӕдзар ис, мӕ ацы лӕгӕн уым фатер. Мадам дзы пятет этажеттӕ нал ис. Ссарут ын, хуыздӕр чи уа, ахӕм фатеры ниууат ын ссарут. Йемӕ, дам, мын Хеуи хорз ракодта, афтӕмӕй мӕгуыр ӕрбынӕттон ис. Фӕлӕ йын йӕ фыдӕбӕттӕ тых кодтой, йе нӕниздзинад дӕр хорз нал уыдис. Ӕмӕ бирӕ нал фӕцарди. Уыдис ын уырыссаг цардӕмбал Ленӕ ӕмӕ уыди диссаджы адӕймаг. Мӕнӕ зӕххон зӕд кӕй фӕхонынц, ахӕм. Мӕнӕ Музафер хорз зоны, уыдис тынг фӕлмӕн, тынг цингӕнаг, афтӕ иууылдӕр мидбылхудгӕ цыдис. Ӕмӕ Сӕрӕби загъта, кӕд искуы Хуыцау ис, уӕд мын мӕнӕ хай радта царды, хай фӕрцы баззадтӕн удӕгасӕй. Ӕвӕццӕгӕн Сыбыры куы уыди, уӕддӕр тынг рынчынтӕ фӕцис ӕмӕ йын уыцы сылгоймаг Ленӕ тынг ӕм фӕкастис, йӕ къахыл ӕй слӕууын кодта ӕмӕ, дам, мойгонд нӕ уыди, ме ныууагътаин, уый мӕ бон нӕ уыдис. Гъер, дам, мӕ уарзта, нӕ уарзта, уый дӕр нӕ зыдтон, фӕлӕ, дам, уӕд афтӕмӕй райдыдтон дзурын, ацӕуӕм Ирыстонмӕ дӕр. Ӕмӕ, дам, ай у мӕ зӕххон зӕд, зӕгъгӕ-иу загъта. Ӕвӕццӕгӕн, зынтӕн дӕр хъару хъӕуы. Стӕй цардмӕ иу боны цӕстӕй кӕсӕн нӕй. Абон алцыдӕр дӕм ис, уый нӕ нысан кӕны, мӕ райсом дӕр афтӕ уыдзӕн. Фӕлӕ лӕг зынтӕн конд у, мӕ зынтӕн фӕразын хъӕуы. Мӕ уыцы хъуыддаг зынтӕн фӕразын хъӕуы. Ӕз базыдтон Сӕрӕбийы фарсмӕ кусгӕйӕ. Куыд мӕнӕ судзгӕ цырагъ, афтӕ. Ӕнкъардӕй йӕ никуы федтаис. Афтӕ нӕ уыди Музафер. Иууылдӕр цин кодта, кӕуыл фембӕлди, он все время был весел, все время нес свет хорошего настроения. Иууылдӕр дзы афтӕ зӕгъынц, Риммӕ. Бузныг, стыр бузныг. Бузныг. Риммӕ, стыр бузныг. Табуафси, рӕвдздӕр рацӕут нуазджытӕ. Раст нуазгӕ. Хъӕрдӕрӕй нуримӕ, мӕнӕн мӕ бон уримӕ бон нӕ уыдис. Мӕ ныхас мӕнмӕ гӕсгӕ алкӕмӕ дӕр хъуысы. Куыд фехъуыстат, афтӕмӕй Сӕрӕбийы цардыл кӕд балцӕджы цард ӕгъатырӕй атылд, уӕддӕр никуы уыд сӕркъул. Цардимӕ кодта ӕмдзу. Йӕ циныл кодта цин, йӕ рисыл рисгӕ. Ӕмӕ йӕ царды сӕйраг нысан уымӕн сси сфӕлдыстад. Удуӕлдай фӕллой, уӕхскуӕзӕй куыст. Хӕрзӕрыгонӕй фӕстӕмӕ Чехойы-фырт йӕхи снывонд кодта поэзийӕн, ӕмӕ йӕ курдиат, йӕ фадӕттӕ цӕйбӕрц амыдтой, уымӕй йӕхиуыл никуы бацауӕрста. Йӕ тыхтӕ ӕмӕ йӕ хъарутӕ лӕвӕрдта ӕмдзӕвгӕтӕн. Йӕ фыццаг чиныг «Ӕргом зӕрдӕ» рацыд 1940 азы, дыккаг лирикӕ 1950 азы, ӕртыккаг ӕмбырдгонд «Къӕсӕр» 64 азы, уӕдӕ йӕ цыппӕрӕм чиныг «Айдӕн» 1968 азы. Сӕрӕби зарыди, зарыди уӕрӕх быдырты бӕркадыл, ӕнувыд фӕллойыл, райгуырӕн бӕстӕйы намысыл, адӕмы фарныл. Бонӕй-бон фидардӕр кодта йӕ хъӕлӕс. Сӕрӕбийы уды баиу сты ӕрдзон курдиат, адӕмон зондахаст ӕмӕ бӕстон зонынад. Ӕдзухдӕр сыгъд ирон аив дзырды сфӕлдыстадон куырдадзы цӕхӕры. Бирӕ хӕрзты бацыд. Райдайгӕ поэттӕн Риммӕ дӕр ӕй загъта. Ныййарӕг фыдау-иу фӕлмӕн ныхасӕй алы рӕнхъ дӕр сын ӕмбарын кодта. Уырзӕй ӕвзарӕгау. Ӕрыгон уды-иу бауагъта ныфс. Басагъта-иу базыртӕ, уыдис зондамонӕг. Хорз уынаффӕгӕнӕг. Йӕ фыццаг ӕмдзӕвгӕ Рувынмӕ ӕмбӕлттӕ 1933 азы Рӕстдзинады фӕрстыл рацыд. Уӕдӕй фӕстӕмӕ йе мдзӕвгӕтӕ райдыдтой зынын, цӕуын районы районты республикон газеттӕ ӕмӕ журнал Мах дуджы фӕрстыл. Бирӕ ӕмдзӕвгӕтӕ ныффыста. Тохы цӕхӕры бирӕ ныффыста хӕсты фӕстӕ дӕр. Йе мдзӕвгӕты сӕйраг хъуыды уыдис фыдызнагимӕ тох, советон адӕмы хъӕбатырдзинад, сӕ ӕнӕбасӕтгӕ хъару. Поэты курдиат уӕлдай ирддӕрӕй райхӕлд хӕсты фӕстӕйы азты. Уарзондзинадыл цы уацмыстӕ ныффыста, уым тӕлфы лирикон хъӕбатыры ӕнӕхин ӕмӕ сыгъдӕг ӕнкъарӕнтӕй дзаг зӕрдӕ. Сӕрӕбийы ӕмдзӕвгӕтӕ сты дзаг лиризмӕй. Йе сфӕлдыстады ис ахӕм ӕмдзӕвгӕтӕ, кӕцытыл нӕ композитортӕ ныффыстой зарджытӕ. Ӕз дзы базыдтон ӕртӕ зарӕджы, кӕцытӕ зары Будайчиты Сухраб. Ӕмӕ ма байхъусӕм иу зарӕгмӕ дзы цыбырӕй Табуатхийы Индирӕ, йӕ лирикон зарӕг. Ӕз ӕй нӕ зыдтон, уый Сӕрӕбийы ныхӕстӕ фыстой, мӕнӕ цалынмӕ йӕ фӕстӕмӕ Иу бон дын федтон ӕмӕ фӕкаст, уыцы бон афӕдзы дӕргъы раст. Уыцы бон изӕрмӕ зыдтӕн ӕнкъард, ницыуал уыд мӕ цард. Уыцы бон изӕрмӕ зыдтӕн ӕнкъард, ницыуал уыд мӕ цард. Рӕсугъд зарӕг. Йе зарджытӕ дӕр ахӕмтӕ, фӕлӕ иннӕ зарджытӕ сты цӕмӕндӕр гӕсгӕ сӕм ис ӕнкъарддзинад дзы фылдӕр ис уыцы дыууӕ зарӕджы дӕр Сухраб зарӕг, фӕлӕ мын ацы зарӕг уӕлдай адджындӕр фӕцис мӕхицӕн ӕй уымӕн рауагъта. Уӕдӕ мах зонӕм Сӕрӕби Нартыхты хӕрӕфырт кӕй уыдис. Йӕ царды фылдӕр бонтӕ Нартыхъты хсӕн схъомыл ис. Сидзӕр лӕппу, сидзӕр къӕбӕртӕй хаст ӕмӕ йӕ мадырвадӕлтӕм ын уыдис уӕлдай уарзондзинад. Ӕмӕ сӕ йӕ хӕрӕфырты бӕрӕгбон сбуц кӕнынмӕ ӕрбацыди Нартыхъты Павел ӕмӕ нын акӕндзӕнис зарджытӕ. Табуафси, уыдон сты, уыдысты Сӕрӕбийӕн йӕ уарзон зарджытӕ. Табуафси. Раджы уыди Сӕйдыккӕгӕм азы, мӕ иу нӕхимӕ ракуы Мӕ иу иу мӕ бирӕ уарзта зарынмӕ хъусынмӕ. Хӕрзбоны зарӕг, иу нӕ Ирыстоны зарӕг. Дам, ацы зарджытӕ, дам, уынакӕ фӕстӕдӕр. Мӕ цы акӕнон? Сабыр лӕг уыди, нӕ? Мӕ уӕртӕ мӕнӕ фӕстӕдӕр алӕвӕрдта, цӕмӕй сисой. Ӕмӕ мӕ цӕмӕй исут? Хуыздӕр зына, хуыздӕр зына. Хӕрзбоны зарӕг бирӕ уарзта. Тӕккӕ радиойы дӕр никӕй ис уыцы зарӕг. Мӕ ацӕудонӕт хорз. Йемӕ фӕстӕдӕр алӕуу, цӕмӕй баззайа ӕнустӕм. Райгуырӕн бӕстӕ дидинӕг фӕстӕ хорзӕй баззайут ам. Абон нӕ Ирӕй худгӕ фӕлӕстӕ, уӕй мӕ зӕрдиаг салам. Хӕрзбон, хӕрзбон, мӕ Ирыстон, хӕрзбон, хӕрзбон, ныййарӕг зӕхх. Хӕрзбон уал мӕ мад, ӕмӕ хабон дӕр Ирыстонӕй сӕрыстырӕй, фӕлӕ нӕ фӕстӕмӕ кӕнут ирон чызджытӕн хъал. Райгӕ фӕзилӕм мӕйы быдырты, хортӕ дзы байдауӕм хал. Зӕххӕй уӕларвмӕ, стъалыты арфмӕ, саразӕм наутӕн фӕндаг. Хӕрзбон, хӕрзбон, мӕ Ирыстон, хӕрзбон, хӕрзбон, ныййарӕг зӕхх. Хӕрзбон у мӕ мад, ӕмӕ хабон дардбацы, Ирыстонӕй сӕрыстырӕй, фӕлӕ нӕ фӕстӕмӕ кӕнут ирон чызджытӕн хъал. Адӕмы фарнӕн Иры цӕргӕстӕ уадзӕм арвыл хой. Уадзӕм абон тугдзых знӕгтӕ, махмӕ хӕлӕгӕй мӕлой. Хӕрзбон, хӕрзбон, мӕ Ирыстон, хӕрзбон, хӕрзбон, ныййарӕг зӕхх. Хӕрзбон у мӕ мад, зӕххӕн хабон дард балцы, Ирыстонӕй сӕрыстырӕй, фӕлӕ нӕ фӕстӕмӕ кӕнут ирон чызджытӕн кад. Сӕрӕбийӕн йӕ фӕстаг поэмӕ Мад фыст фӕци 1969 азы. Ис ын дӕлсӕргонд дӕр «Мӕ фыны». Мӕнӕ йӕ фӕстаг рӕнхъытӕ. Цы хорз фын уыд, фӕлӕ нӕ удыхъӕд ӕгӕр цыбыр уыд, мадимӕ цӕргӕйӕ хуыздӕр уыдаид. Мад фыны уынгӕйӕ ӕппындӕр макуал райхъал у гъеуӕд. Ӕмӕ ӕцӕгдӕр, цыма йӕ зонгӕ кодта, афтӕ срӕби, ӕнусмӕ бафынӕй. Ацы рӕнхъытӕ куы ныффыста, уымӕй 12 боны фӕстӕдӕр. Абон нӕ фембӕлдмӕ, абон нӕм ахӕм мысӕн изӕр ис, зӕгъгӕ, уой фехъуыстой фӕндзай скъолайы ахуырдзаутӕ, дыууӕ фсымӕры, дыууӕ фаззон ӕфсымӕры, Алимбег ӕмӕ Амирхан Соккаты. Ӕмӕ сӕ бафӕндыдис сӕ бӕрӕг, мӕнӕ нӕ бӕрӕгбон нын цӕмӕй барӕсугъд кӕной, уый. Ӕмӕ Алимбег Алимбекы бафӕндыдис Къостайы поэмӕйӕ иу скъуыддзаг куы бакӕсид, ома Сӕрӕби дӕр Къостайы фӕдонтӕй у, ӕмӕ уымӕ гӕсгӕ раст уыдзӕнис Къостайы поэмӕйӕ скъуыддзаг куы бакӕса. Табуафси. Вставайте, осталось немного быть с вами мне, мои друзья. Завет любви храните строго, любите, как любил и я. Молитесь, тверды будьте духом, за правду выступив на бой, не бойтесь жертвовать собой. Трудящихся зовите другом, бегите неразумной ссоры, просящему вас опоры подайте, презирая лесть, не зарывайте в сердце месть. Вас будут бить и гнать, терпите, за зло не воздавайте злом, всех ненавидящих простите и не глумитесь над врагом. Спешите навестить больного, пошлите узнику привет, повсюду разливая свет. Мрак, заблуждение былого рассейте навсегда в народе и приобщив его к свободе, любви и братству к небесам. Идите по моим стопам. Сӕрӕби дӕр Къостайы фӕндӕгтыл цыдис. Сӕрӕби чиныгкӕсӕджы зӕрдӕмӕ ссардта фӕндаг, йӕ уацмыстӕ сты фыст ӕнцонӕмбарӕн ӕвзагӕй. Цыдис рӕзты фӕндагыл канд иу чиныгӕй иннӕ чиныгмӕ нӕ, фӕлӕ уацмысӕй уацмысмӕ дӕр. Арӕхстджынӕй сӕ пайда кодта адӕмон сфӕлдыстадӕй. Абон дӕр цӕрынц ӕмӕ, ӕвӕццӕгӕн, ӕмӕ цӕрдзысты. Абон мӕ фӕнды, цӕмӕй абон мӕнӕ нӕ скъоладзаутӕ, кӕстӕр фӕсивӕд бакӕсой йе мдзӕвгӕтӕ, сӕхи бацӕттӕ кӕнӕд. Ӕртын стӕм скъолайы ахуырдзаутӕ сабыргай рацӕуут размӕ. Все вместе встали. По очереди читать. Каждый называет себя моим ӕмдзӕвгӕ. Ӕртын стӕм скъолайы ахуырдзаутӕ, таборщик. Алчидӕр зӕгъӕд йӕ ном, йӕ мыггаг ӕмӕ цы ӕмдзӕвгӕ фыст. Захарова Вика. Зымӕгон ӕхсӕв Красногоры. Чехойты Сӕрӕби. Лохаты Сара, ӕз дӕн хӕстон лӕг. Хозиты Агуындӕ, Фыды къӕсӕр. Ӕфсӕнты Юлия, мӕ фыццаг ахуыргӕнӕг. Карданты Марина, Фыды къӕсӕр. Ӕлдарӕй дзурут. Уазал бон, баизӕр, бахсӕв, хъӕубӕстӕ сабыр лӕууы. Хъӕддзауты уӕрдӕттӕ къӕс-къӕс дардӕй кӕцӕйдӕр цӕуы. Ницыуал хъусы мӕ сыхӕй, ничи дзы бады мӕ бӕрц. Рацыдтӕн уынгмӕ, йӕхиуыл урс хъӕццул бамбӕрзта ӕрдз. Ахӕм рӕсугъд ирд ӕхсӕвы бӕлӕстӕ сабыр лӕууынц, ранӕй-ран уасджытӕ уасынц, фаллаг сырх куыйтӕ рӕйынц. Цъититыл уӕлӕ ӕнцайы сабыр ӕнӕзмӕлгӕ мигъ. Хъӕуыл сызгъӕрин мӕй арвӕй мидбылты худгӕ ныджджих. Ӕз дӕн хӕстон лӕг. Ӕз дӕн хӕстон лӕг, цал цӕфы дӕн, цал. Мӕ мӕлӕтмӕ комкоммӕ ныккастӕн. Мӕ цард нӕ уыд кӕйдӕр цардау ӕнцад, фӕндӕгтыл мӕ фӕзӕронд кодтой азтӕ. Фӕзӕгъынц, цард у иу боны хуызӕн. Кӕд раст у уый, уӕд мыл фӕссихор кодта. Тырныдтон ӕз, кӕм хаудтӕн, кӕм цыдтӕн, ӕмӕ мыл рӕстӕг тагъд донау ызгъордта. Мӕ уарзондзинад кодта-иу мӕ мӕт. Мӕ тых кӕм саст, уым кодтай ды тыхджындӕр. Нӕ дӕ цӕфтӕ нӕ кӕныс ды рынчынтӕ, нӕ кодтай уазал, нӕй дӕуӕн мӕлӕт. Фыды къӕсӕр, фыды къӕсӕр, зынаргъ дӕ, дӕумӕ та мӕ ӕрыздӕхын хъуыди, кӕмфӕнды дӕр, куыд дӕм ӕрцӕуон тагъддӕр, ӕз уымӕн кодтон алы хатт хъуыды. Зӕххы къорийыл бирӕ ис бӕстӕтӕ, ӕнӕ дӕу мын ӕппӕт зӕхх дӕр къуындӕг. Дӕуӕй райдайы райгуырӕн бӕстӕ дӕр, дӕумӕ тырны кӕцӕйдӕриддӕр лӕг. Кӕм райгуырдтӕн, кӕм кодтон хъомыл раздӕр, кӕм сахуыр дӕн хӕдзар зонын фыццаг. Дӕуӕй ӕз балцы цал хатты фӕраст дӕн, ныр дӕр та дӕм ссардтон ӕз фӕндаг. Ӕз цин кӕнын, фӕзылдтӕн та кӕмдӕрты. Уӕддӕр та ног кӕй бахызтӕн дӕ сӕрты. Чысыл ӕмбур фӕдзур. мын амыдтай абетӕ фыццаг. Фыццаг къахдзӕфтӕ демӕ кодтон цады. Дӕуӕй цӕуы мӕ даргъ стыр фӕндаг. Ӕмӕ цыдтӕн мӕ фидӕны дӕ фӕдыл. Ӕнцон нӕ уыд, тыхамӕлттӕй цыдтӕн. Сыздӕн, ӕз уымӕй рохгӕнӕг нӕ фӕдӕн. Ӕдзух уыдтӕ мӕ зӕрдӕйы мӕнӕн. Хӕссын мӕм хъуыд, ды мӕм дзырдтай хӕларӕй, ныххатыр кӕн, фӕлӕ-иу уӕд мӕнӕн уӕлдай нӕ уыди рудзынгы мӕ дуарӕй. Кӕд иуыл нӕ, уӕд иннӕуыл цыдтӕн. Хуыдтай мӕ размӕ хивӕнд сонт лӕппуйы. Кӕд-иу кӕй уӕд фӕлхӕст нӕ кодтай, ууыл дис. Ныббар мын абон цалдӕр урс ӕрдуйы, дӕ сӕрыл ныр мӕн тыххӕй дӕр кӕй ис. Нӕ, ды нал зондзынӕ уыцы ивгъуыд бонтӕ, куы нӕ-иу куымдтон ахуырмӕ цӕуын. Ныр дӕм фыссын, гӕмӕхсӕрӕй, зӕрондӕй, фӕстаг балцы цӕуын нывонгорӕй. Фыды къӕсӕр, зынаргъ дӕ, дӕумӕ та мӕ ӕрыздӕхын хъуыди. Кӕмфӕнды дӕр, куыд дӕм ӕрцауын тагъддӕр, ӕз ууыл кодтон алы хатт хъуыды. Зӕххы къорийыл бирӕ ис бӕстӕтӕ, ӕнӕ дӕу мӕн ӕппӕт зӕхх дӕр къуындӕг. Дӕуӕй райдайы райгуырӕн бӕстӕ дӕр. Дӕумӕ тырны кӕцӕйдӕриддӕр лӕг. Кӕм райгуырдтӕн, кӕм кодтон хъомыл раздӕр, кӕм сахуыр дӕн хӕдзарзонӕн фыццаг. Дӕуӕй ӕз балцы цал хатты фӕраст дӕн, ныр дӕр та дӕм ыссардтон ӕз фӕндаг. Ӕз цин кӕнын, фӕзылдтӕн кӕд кӕмдӕрты, уӕддӕр та ног кӕй бахызтӕн дӕ сӕрты. Бузныг мӕнӕ Сӕрӕбийы изӕр радтон уын иу пӕтӕн дӕр нӕ сымахӕн бахатыр кӕн. Аха, табуафси. Стыр бузныг уын уӕд. Бадыхъӕуӕй куы ралыгъдысты, уӕд быдыры ӕрцардысты Бӕрӕгъуыны. Красногоры, абонӕй мах зонӕм Красногорӕй. Ӕмӕ уым, ӕвӕццӕгӕн, ӕмӕ кӕрӕдзийы гыццыл сывӕллонӕй фӕстӕмӕ кӕрӕдзийы хорз зыдтой Музаферимӕ. Музаферимӕ уым схъомыл сты, ӕмӕ йӕ Музаферӕй хуыздӕр ничи зоны. Ӕвӕццӕгӕн, ӕмӕ мӕнӕ ам чи бады, уыдонӕй. Ӕмӕ Музафер бирӕ хӕрзты бацыдис, бамбырд кодта ӕмӕ Сӕрӕбийӕн йӕ чиныг дӕр, чиныгӕн дӕр рухс фенын кодта. Уӕдӕ диссаджы йӕ 99 азмӕ дӕр ын диссаджы рӕсугъд зӕрдӕмӕ, мӕнӕ зӕрдӕйӕ чи цыди, зӕрдӕйы арф къуымты цы мбӕхст ныхӕстӕ уыдис, цы хорз ныхӕстӕ уыдис, уыдон ссардта Музафер ӕмӕ сӕ нӕ бахӕлӕг кодта Сӕрӕбийы тыххӕй зӕгъынмӕ ӕмӕ сӕ газеты фӕрстыл рауагъта. Ӕмӕ дын Музафер стыр бузныг уӕд, фӕлӕ нӕ фӕнды дӕ мысинӕгтӕй иу кӕцыдӕрты хай куы раргом кӕнис, абон мӕнӕ ам чи рбамбырд ис, дӕ уыдоны раз. Табуафси. Сӕрӕбийы тыххӕй мӕнӕн бон бирӕ дзурын у, фӕлӕ уӕддӕр иу цалдӕр нывы ӕрымысдзынӕн. Сӕрӕбийӕн ӕз канд йӕхи нӕ зыдтон, фӕлӕ йӕ фыд Шамилы дӕр зыдтон. Шамил ахӕм къухӕй ахӕм дӕсны уыди, ӕмӕ бӕрӕгбоны той къухӕй конд хӕдзары дзаума нӕ уыди, зӕгъгӕ, нӕ хъуыды кӕн. Махӕн дзы нӕхимӕ скъапп дӕр уыди. Мӕ Шамил хӕдзарыдзаг бинонты хицау уыди мӕ мӕнӕ куыд загътой, афтӕмӕй цыппарӕй хӕстмӕ ацыдысты. Серги, Федыр, Алыбег ӕмӕ Сӕрӕби. Ма уыдысты, мӕнӕ куыд дзурынц, афтӕмӕй се ппӕты нӕ зыдтон, фӕлӕ ӕвзӕрст хоры хуызӕн уыдысты. Федыр уыди скъолайы директор. Алыбег мӕ фыдимӕ тынг ӕрцӕрдтӕ уыдысты, мӕ фыд дӕр нал ссыди. Фӕлӕ Сӕрӕби ахӕм фӕндӕгтыл фӕцыдис ӕмӕ. Ницы федта цардӕй. Фӕлӕ йӕ зӕрдӕ уыди тынг диссаджы фӕлмӕн, ӕргом, цӕстуарзон. Той мӕнӕ загътой ӕрыгон фысджытӕй йӕ зӕрдӕ кӕмӕн нӕ балхӕдта ӕмӕ йӕ къухыл кӕмӕн нӕ рахӕцыди мӕ йӕ зӕрдӕйы ныфс кӕмӕн нӕ рауагъта, кӕй зыдта, уыдонӕй ахӕм иу дӕр нӕ уыди. Мӕ Сӕрӕби ахӕм куы зӕгъын, ахӕм фӕндӕгтыл фӕцыдис ӕмӕ ахстӕй куы ссыди, Фадеевмӕ ныффыста писмо, мын йӕ Батрадзмӕ ӕвдыстон ӕз, мӕ уымӕн йӕ къухфыст у, йӕ сау фыст кӕй хонынц, уый мӕнмӕ ис ӕртӕккӕ дӕр. Ӕмӕ йӕ цӕй тыххӕй ӕрцахстой, ӕмӕ чи ӕрцахсын кодта, уыдӕттӕ иууылдӕр фыссы. Мӕ йын, ӕвӕццӕгӕн, дӕр баххуыс Фадеев дӕр ын, чи зоны, баххуыс кодта, тыххӕй мӕ писмо куы райстай, уӕд 10 азы нал фӕбадти, фӕлӕ 7 азы фӕбадтис. Ӕмӕ фыссыди уӕддӕр ӕм ахӕм уазал цӕстӕнгас уыди алырдыгӕй дӕр. Фӕлӕ Сомихы уынг чи у, армянский уырыссагау кӕй хонынц, уыцы ран, уӕле йӕ кӕронмӕ куы ссӕуӕд рахизырдыгӕй, уым гуырдзиӕгтӕ цардысты дыууӕуӕладзыгон хӕдзармӕ, уым сӕ кӕрты иу къуым уыдис, мӕ уым цардысты Ленӕимӕ. Мӕ ӕз дам дзы мӕнӕ Есенины ныхӕстӕ ныффыссынмӕ хъавын не рбацӕуӕны. Тут разрыдаться может и корова, глядя на этот бедный уголок. Ӕмӕ хорз ахӕм кӕд мӕгуыр цард кодта, уӕддӕр иу сӕм куы бацыдаис, уӕд-иу ахӕм фынгаров скодта Ленӕмӕ, мӕнӕ цыма стыр хъӕздыг хӕдзармӕ бахаудта, хуызӕн-иу дӕхи ӕнкъардтаис, ахӕм цингӕнӕг уыдысты алырдыгӕй дӕр. Стӕй, куы зӕгъын, фатер уӕртӕ уыцы рӕстӕджы ахӕм хабӕрттӕ уыдис ӕмӕ куы бакусай, уӕд дын ратдзысты фатер, зӕгъгӕ, ма уӕртӕ Гастеллойы уынджы Йосран дыккаг уӕладзыгӕй рахауди мӕ цонг дӕр асасти, афтӕмӕй, фӕлӕ уӕддӕр ӕм фатер райста. Мӕ куыддӕртӕй стӕй фӕстӕ уӕлӕ Тбилисскийы уынджы мах иу хӕдзары дӕр цардыстӕм ӕмӕ уырдӕм ӕрбацыдис ӕмӕ ахӕм Ленӕ кӕм мардис Сӕрӕби, уӕд ӕмӕ йӕ чингуытӕй дам ӕрбацымӕ дам дӕ дзы кӕцытӕ хъӕуы, уыдон равзар дӕхицӕн, зӕгъгӕ, ӕмӕ уыдонӕй иу чиныг райсын дӕр мӕ цӕст нӕ бауарзта. Сӕрӕби истиуӕм куы рбахауди, уӕд-иу сӕ чингуытыл фӕцис, цы мӕгуыр капечтӕй райстай, уыдон. Ӕмӕ Сӕрӕбийӕн йӕ фыстӕй ахӕм сыгъдӕгзӕрдӕйӕ фыст сты, адӕймаг сӕ адӕймаг сӕ афтӕ бахъуыды кӕны, йе руарзондзинадыл бирӕтӕн фыстой, фӕлӕ Сӕрӕби, зӕгъӕм, мӕнӕ ахӕм рӕнхъытӕ. Ӕцӕгӕй чи уарзы, ӕцӕгӕй, уый бирӕ уарзонӕн нӕ дзуры, уый бирӕ ныхӕстимӕ ӕрцӕуы, мӕ ныхъхъус вӕййы цуры. Фӕлӕ иу бон дӕ нӕ федтон ӕмӕ мӕм фӕкаст, уыцы бон изӕрмӕ афӕдзы бӕрц раст. Ӕрбирӕ фӕфысай, уӕддӕр афтӕ зӕрдӕмӕхъаргӕ ис ахӕм фыстӕ зонын ӕмӕ дзы иу ран дӕр не рхъуыды кӕндзынӕ, дӕ зӕрдылӕй нӕ бадардзынӕ. Фӕлӕ Сӕрӕби тынг сыгъдӕгзӕрдӕ уыдис. Ме чи зыдта, уыдонӕй куы амбӕлой, уӕд ын дзы йӕ хорзы кой чи нӕ ракӕндзӕн, ахӕм дзы иу дӕр нӕй. Ӕмӕ, куы зӕгъын, Сӕрӕби у кады аккаг. Ӕмӕ ма иу хатт, зӕгъын, арфӕ кӕнын мӕнӕ ацы библиотекӕйы кусджытӕн, мӕнӕ Батрадзӕн, мӕнӕ чидӕриддӕр, мӕнӕ адӕм рацыди, стӕй чи нӕ рацыди мӕ кӕй фӕндыди, уыдонӕн се ппӕтӕн дӕр арфӕ кӕнын. Дзуармӕ, дам, марды арфӕ иухуызон сты, ӕмӕ уын мӕрдтӕй Сӕрӕби йӕ сыгъдӕг зӕрдӕйӕ ӕххуысгӕнӕг уӕд, сымахӕн та Сӕрӕбийӕн цы нӕ бантысти, уый уӕ къух куыд бафта, ахӕм арфӕ Хуыцау ракӕнӕд. Бырнацты барон. Бырнацты барон. Зонгӕ уыди Сӕрӕбиимӕ, фӕнды йӕ дыууӕ ныхасы зӕгъын. Табуафси. Сӕрӕбиимӕ тынг зонгӕ нӕ уыдтӕн, фӕлӕ йын йе сфӕлдыстады кӕрӕй-кӕронмӕ дӕр хорз уыд. Сӕрӕби иннӕ поэттӕй уымӕй хибар кӕнӕн нал уыд. Куыд фӕзӕгъынц, дӕ касти он реалистон у. Иунӕг тыхныхас дӕр ӕм нӕй, иунӕг зӕгъонмӕ ныхас дӕр ӕм нӕй йӕ сфӕлдыстады мидӕг. Фӕлӕ куыд уынӕм, афтӕмӕй нӕ сӕрдар кусджытӕ тынг аргъ нӕ кӕнынц, тынг хъуыддаг аргъ йӕ кой нӕ кӕнынц. Куыддӕр рохуат аззади. Табу Хуыцауӕн, мӕнӕ Музафер дӕр ма цалдӕр раны ныффыста монографийы хуызӕн статья. Ӕмӕ йӕ уӕддӕр йӕ ном рымысы. Ӕндӕр мӕнӕ Нафи, иннӕтӕ. Иугӕр Сӕрӕби кой нӕ кӕны, цы хабар у иннӕ зонгӕ. Афтӕмӕй Сӕрӕби ницӕмӕй дӕлдӕр у иннӕ поэттӕй. Куыд зӕгъӕм, Цӕрукъаты Алыксандрӕй, Плиты Грисӕй мӕ иннӕтӕй. Сӕрӕби тынг талантливый поэт уыди. Курдиатджын поэт. Абон сӕдӕ разыди, уый адӕймаг зонгӕ дӕр нӕ кӕны. Ахӕм талант хицау уыди Сӕрӕби. Мӕн фӕнды, цӕмӕй гыццыл се ргом здахой, чи фӕхъуыди, уыцы поэттӕн. Адӕм, сфӕлдыстадон куыстӕ, кӕмӕн ӕмбӕлы, уыдон. Зӕгъӕм, абон йӕ 100 азы бонмӕ йын цымӕ чиныг рацыди, нӕ йын рацыди, зӕй, лично, уӕд нӕ рацыди. Бирӕ фӕфыста, уый тыххӕй загъта мӕнӕ Дзасохы-фырт дӕр. Бирӕ ӕмдзӕвгӕтӕ ныффыста. Например, абоны онг йӕ поэмӕ чи у, поэмӕ нӕ, фӕлӕ роман, ӕмдзӕвгӕтӕй фыст роман. Цӕр, уый абоны фыссы. Абоны онг дӕр ӕнӕхъӕнӕй мыхуыр никуы ма ӕрцыди. Мӕнӕ Хуыцау арфӕ ракӕнӕд Музаферы. Уый дзы дыууӕ сӕргонды рауагъта, дыууӕ хайы рауагъта. Нал ӕй хъуыды кӕнын. Рӕстдзинад йӕ рауагъта йӕхи чиныджы. Рӕстдзинад нӕ, фӕлӕ йӕ мах дуджы. Йӕхи чиныджы. Йӕхи чиныджы, о. Мӕн фӕнды йӕ уыцы роман дӕр исчи куы бакусид нӕ. Рӕгъмӕ куы рахӕссид, уӕд йӕ адӕмӕй зонгӕ дӕр нӕ кӕндзӕн. Роман фӕлӕ уый йе нӕу фӕлвармӕ кодта Пушкины кӕнӕ йӕхи сӕрмагонд ныхас иумӕ. Стӕй тыхныхас никуы кодта. Хъӕддых ныхас кодта, фӕлӕ тыхныхас, мӕнг ныхас уымӕй никуы сирвӕзти. Йӕ йедты дӕр, йӕ йе мдзӕвгӕтӕ йын куы кӕсай, уӕд дзы иууылдӕр цыма афористтӕ сты, йӕ ууыл фӕвӕййынц. Стӕй дзы образтӕ, обязательно цыппаррӕнхъон дӕр если егъау образ бавӕрд. Ахӕм уыди Сӕрӕби. Так что Вообще мӕнӕ нӕ хистӕртӕ тагъд кӕнынц ӕмӕ сӕ бар раттӕм, нӕ? Вы посидите? Да, да. Бузныг, Харитон, бузныг. Ныхас мах сфӕгтӕ стӕм, фӕлӕ ветеранты кӕмгӕй ам хӕстӕг сты. Ӕмӕ мӕнӕ дыууӕ ӕрвады, дыууӕ сыхаджы куыд цӕрынц, афтӕ цӕрӕм. Ӕмӕ тынг диссаджы ӕмбырд. Мӕнӕ цыма хорз кӕрдгӕйӕ сӕрдыгон стӕвдӕй дон нуазындӕм цӕуы, ӕмӕ ӕхсӕрдзӕны цурмӕ бахаудтӕн. Афтӕ нын мӕ зӕрдӕйы афтӕ кӕнут. Ӕмӕ афтӕ бамбӕрстон, донау дӕр бауадтӕн ӕмӕ дӕ мыггаг бауынаффӕ кодтой. Кӕстӕртӕ, о, сӕ цӕрӕнбон бирӕ. О, ӕмӕ мыггаг иу хорз лӕппу вӕййы, уӕд Ирыстон кӕрӕдзи тынг зонынц, мады рвадӕй, хӕрӕфыртӕй ӕмӕ айхъуысы хорз мыггаг сты, зӕгъгӕ. Чехойтӕ амӕй фӕстӕмӕ мах цӕст уыдыстут кадджыныгай ахӕм лӕппу, ӕрхъуыды кодтат йӕ ном. Уыцы ныхӕстӕ, диссаджы ныхӕстӕ. Ӕмӕ нӕу ӕнӕфысгӕ мӕ бон. Сымах дӕр афтӕ стут. Ӕмӕ бӕргӕ мӕнӕ ам ӕмбис кӕнӕ стыр зал куы ай, ӕмӕ не скъоладзаутӕ, мӕнӕ кӕм кӕстӕртӕ, уыдон ам куы бадиккой, сӕ гыццыл зӕрдӕтӕ хъусиккой уыцы ныхӕстӕм, уыцы диссаджы хабӕрттӕм. Арв нӕй мӕнӕ ахӕм ӕмбырдтӕ. Ӕмӕ нымад нал сты кафгӕ, заргӕ, куысты кой нал, ӕвзаджы кой нал. Ӕмӕ уыцы бон радтой, ӕмӕ нӕ мӕнӕ ахӕм бынӕттӕ дӕр бирӕ уӕд. Бирӕ фыдӕбон кӕнут, мӕ хотӕ. Бахатыр. Дарддӕр кӕнӕм нӕ куыст. Ныр та ныхасы бар раттӕм мӕнӕ Батрадзӕн ацы мадзал кӕй фӕрцы арӕзт ӕрцыдис. Сӕрӕбийӕ мах йӕ ном кадджынӕй ӕрымысыдаиккам, фӕлӕ йӕ афтӕ парахат, афтӕ ахӕм рӕсугъдӕй ӕрцыд арӕзт мӕнӕ Батрадзы фӕрцы, ӕмӕ табуафси ныхасы бар Батрадзӕн. Уе гас цӕрӕнбон дӕр ма иу хатт бирӕ не гас уазджытӕ дӕр, фыццаджыдӕр мӕнӕ нӕ хӕстон ветерантӕ, фысджыты цӕдис, библиотекӕйы кусджытӕ, чидӕриддӕр бацамал кодта, бацархайдта ацы хорздзинад, цӕмӕй абон рауайа ӕмӕ йӕ 100 азы номыл Сӕрӕбейы ном зӕрдиагӕй ссарӕм уыцы хъуыддаджы тыххӕй. Дзурӕн бирӕ ис ахӕм рӕсугъд хъуыддӕгтӕ нӕ республикӕйы мидӕг кӕнынц библиотекӕты алы цӕдисы кусджытӕ. Фӕлӕ уӕддӕр дзуринӕгтӕ бирӕ ис. Мӕ гыццыл бахатыр кӕнут, батыхсын кӕнон мӕ ныхасы хъӕдӕй уӕд. Фыццаджыдӕр мӕ фӕнды зӕгъын мӕнӕ нӕ ирон ӕгъдау чи нӕ кӕстӕр фӕлтӕр чи сты, уыдон тынг хъуаг сты хистӕры сӕрзондӕй, хистӕры змӕлдтытӕй. Фӕлӕ мах та, хъыгагӕн, фылдӕр рӕстӕг кӕнӕм фыдгой, загъта, багъта, алчидӕр нӕ уыцы хъуыддӕгты иууылдӕр хорз зоны. Фӕлӕ цӕмӕй райсомы бон нӕ кӕстӕр фӕлтӕр нӕхи зӕрдӕмӕ цой ӕмӕ афтӕ ма зӕгъӕм, нӕ бӕззынц, зӕгъгӕ, уый тыххӕй бакусын хъӕуы. Ӕмӕ цыдӕриддӕр ис бакусинаг, ахӕм бирӕ хистӕр ӕфсымӕртӕ уыди, хӕсты быдыры чи амардысты, ахӕмтӕ. Уыдонӕй уӕлдай ӕгас хистӕртӕ дӕр нӕм ис, уыдон дӕр тынг бирӕ фыдӕбӕттӕ скодтой царды мидӕг Ирыстоны фӕдыл. Ӕмӕ мӕн афтӕ фӕнды, мӕ цӕмӕй мӕ ныртӕккӕ нӕ республикӕмӕ цы ног сӕрдар ӕрбацыди, Битары-фырт Вячеслав, уый бирӕ цыдӕр хорздзинӕдтӕ фӕнды скӕнын айдагъ ныхасӕй нӕ, фӕлӕ мӕнӕ афтид стыр бӕрӕгбӕттӕ чи сты Хетӕджы боны ма алы ӕндӕр рӕсугъд хъуыддӕгтӕ. Ирон адӕймаджы цухъатӕ скодта, ирон адӕймаджы дзаума скодта. Ӕмӕ, ӕвӕццӕгӕн, мӕ бирӕты зӕрдӕмӕ цӕуынц, бирӕты зӕрдӕмӕ нӕ цӕуынц, фӕлӕ чидӕр кӕйдӕр зарӕгмӕ дӕр зармӕ цыдӕр ӕдылы ныхӕстӕ кӕнынц. Хатыр бакӕнын, афтӕ кӕй зӕгъын, уый. Фӕлӕ мах хъуамӕ не гас дӕр йӕ фарсмӕ ӕрбалӕууӕм. Ма бакусӕм, бафыдӕбон кӕнӕм. Бирӕ кусинӕгтӕ ис. Ис нӕм ӕртӕ ӕнӕпълан уӕлмӕрдтӕ ӕнӕхъӕн республикӕйы мидӕг дӕр. Раздӕр, дам-иу иу бӕстӕ иннӕ бӕстӕмӕ куы ӕрбацыдысты адӕм, уӕд, дам-иу сын сӕ сӕрдартӕ нӕ фарстой ӕмӕ, дам-иу сӕм сӕ сӕрдартӕ нӕ рацыдысты сӕ размӕ. Фӕлӕ, дам-иу сын сӕхӕдӕг бацыдысты сӕ уӕлмӕрдмӕ ӕмӕ, дам-иу сын уым федтой сӕ цӕсгом, се гъдау ӕмӕ алы хъуыддаг. Афтӕмӕй Министерство национальных отношений, Министерство культуры уыцы галуанты тынг бирӕ куыст ис, бакусын хъӕуы. Мӕ абоны бон кӕд нӕ ног руководитель дӕр нӕ зоны, цы лӕппутӕй, цы адӕм ис, чи бафыдӕбон кӕндзӕни, чи бацархайдзӕнис кӕстӕр фӕлтӕримӕ дӕр, уӕд мах хъуамӕ мӕн ацы мероприятитӕ чи сты, уыдонӕй ӕвдисӕм. Уый тыххӕй ма бонизӕрмӕ дзурынц патриотический воспитанийыл. Патриотический воспитание адӕймаг хъуамӕ йӕхӕдӕг ӕвдиса йӕхи митӕй, зондджын ныхӕстӕй нӕ, хъуамӕ мӕнӕ бессмертный полк чи скодтой, уыдон цӕрӕнбон бирӕ, хъуамӕ дӕ кӕстӕрты къух райсай ӕмӕ сӕ демӕ ахонай иннӕ ӕндӕр хорз хъуыддӕгтӕ. Уӕртӕ ма бакӕсут, нӕ алыварс цытӕ ис, уый уӕдӕ ма хистӕры бацӕуӕд ӕмӕ ма сыстӕнт. кӕнӕ сыхты мидӕг цы гъдау цӕуы. Ӕмӕ мӕ уый дӕр фӕнды фехъусын кӕнын Битары-фыртмӕ, цӕмӕй бахӕццӕ уа. Абоны бон цы ирон ӕвзагыл дзурынц мӕ ирон ӕгъдауы тыххӕй архайынц, амӕлттӕ кӕнынц скъолайы, скъолаты ирон ӕвзаджы ахуыргӕнджытӕ. Мӕнӕ абон дзы иу сылгоймаг нӕ ӕхсӕн бады Таутиаты Минтӕ, йӕ цӕрӕнбон бирӕ загъта. Йарӕппын Аллах, ахӕм фыссӕгӕн, дам, Чехойты Сӕрӕби ме фсымӕр уый тыххӕй нӕ зӕгъын, фӕлӕ хӕсты быдыры фӕтох кодта, цӕфтӕй ссыди йе ннӕ фсымӕртӕ уым баззадысты. Ӕмӕ иу ӕмдзӕвгӕ дӕр кӕд нӕй, кӕд мӕ хӕстон направлениимӕ, хӕстон патриотический воспитанийы тыххӕй фыст сты йе мдзӕвгӕтӕ, уӕд о, иннӕ ахӕм хъуыддаг, кӕцы библиотекӕ, кӕцы скъола кӕнӕ кӕцы галуаны, зӕгъа, мах ахӕм лӕджы ном хӕссын нӕ фӕнды, зӕгъгӕ, нӕ кусӕн бынат. Мӕ йын хъуамӕ исты кусӕн бынат дӕр саккаг кӕнӕм афтичеры бен, фӕлӕ иннӕ фысджытӕн дӕр, иннӕ кадджын лӕгтӕн дӕр, библиотекӕйы нома, скъолайы нома, Елен барельеф искӕм цӕудзӕн. Хъуамӕ сын бюсттӕ ӕмӕ памятниктӕ дӕр скӕнӕм мыггаг ӕхсӕнадимӕ иумӕйагӕй, афтӕмӕй. Мамиухаджын уыдон иууылдӕр сты сӕ фыццаг къахдзӕфтӕ акӕнгӕ фысджыты цӕдисӕй. Абон нӕ мӕнӕ фысджыты цӕдисӕй ам сты Дзасохты Музафер, Бурнасты Барон, Сотиты Римӕ ӕмӕ иннӕтӕ. Мӕ сегас цӕрӕнбон дӕр бирӕ уӕд. Абон ацы мероприяти скодтам, афтӕ ма рауайӕд ӕмӕ, зӕгъгӕ, мӕнӕ иуадон нӕ ныхӕстыл та фӕуыдзысты, уӕд абон мӕнӕ цы уайдзӕфтӕ кодтам стыр ныхасӕн, мӕнӕ Минтӕйӕн кӕм кӕцытӕ арвыстам, уыдон нӕхӕдӕг дӕр уыцы стыр ныхас адӕмтӕм бахаудзыстӕм, кӕнӕ базмӕлынмӕ, кӕнӕ сарахайынмӕ, кӕнӕ бакусӕм, уӕд. Ӕмӕ сӕ уыцы стыр ныхас амоныс мах, о, фылдӕр мӕнӕй хистӕр стут. Мӕ стыр ныхас кӕй хуыдтой, уый уӕхӕдӕг нӕ зонут. Ныхас хуындис, ӕмӕ дзы скодтой Высший совет осетин, Высший совет женщин, уыдӕттӕ сты. Митӕ не вдисын хъӕуы, кӕмттӕ ӕвдисын хъӕуы, ӕндӕр мӕ иннӕ адӕм та чи сты, уӕд Васӕйы фыртӕн афтӕ фехъусын кӕн, кӕд сӕм ӕгасӕй камерӕйы нӕ фехъуса, уӕд. Ӕмӕ афтӕмӕй ма иу хатт уе гас цӕрӕнбон дӕр бирӕ уӕд. Кӕд мӕ ныртӕккӕ мӕ сӕры мидӕг бирӕ цыдӕр хъуыдытӕ ма ноджыдӕр, цӕмӕй ирон адӕмы иудзинад фӕтыхджындӕр уа, мӕнӕ пысылмӕттӕ ӕмӕ ирӕттӕ ӕмӕ чырыстӕттӕ ӕмӕ къуыдайрӕгтӕ ӕмӕ туаллӕгты хъуыддӕгтӕ ма уӕлой, ной дӕр армытъӕпӕны йас йеддӕмӕ не стӕм. Уый нын цӕмӕй баиумӕ уа, уый тыххӕй, дам, Хуыцау хъарутӕ кӕд радта, уӕд мӕнӕ нӕ руководитель чи нӕ сӕйраг руководитель Битары-фырт, ёмӕ кӕнӕм проект, мӕм кӕд Хуыцау хъару радта, уӕд ӕм ӕй фӕхӕццӕ кӕндзыстӕм, ӕмӕ мӕ сымах ӕххуыс дӕр, се ппӕты ӕххуыс дӕр хъӕудзӕнис, мӕнӕ афтӕмӕй Хуыцау раарфӕ кӕнӕд. Именно мӕнӕ ирон адӕмы ӕгъдаумӕ цы кӕсацӕ кӕны, уыцы хъуыддӕгтыл архайы, къахдзӕф кӕны, ӕмӕ йӕ адӕм та не мбарынц, ӕмӕ дӕр худын ныхӕстӕй фӕфыссынц интернет. Ирон адӕймаг худынӕй фылдӕр тынгдӕр ницы архайы, йӕ къухын дӕр ницы ӕнтысы. О, фӕлӕ хъуамӕ йӕ цуры балӕууӕм, хъуамӕ алчидӕр зӕрлӕгдзинад скӕна, ӕмӕ йӕ нӕ сӕрлӕууӕг дӕр уына. Ӕндӕр уыдӕттӕ йӕ хъуыдытӕ сты. Ма алчидӕр хъуамӕ йӕм фӕмбылай, цы йӕ бон цы у, уый хъуамӕ кӕна. Кӕйдӕр цӕхӕрадонмӕ ма кӕса ӕмӕ йӕ къӕпийӕ кӕйдӕр цӕхӕрадонмӕ ӕххӕсгӕ дӕр нӕ бакӕндзӕнис. Афтӕмӕй хатт ма зӕнуйгас цӕрӕнбон бирӕ уӕд, кӕд уӕм искӕмӕ рынчын ис, уӕд дзӕбӕхӕй куы фембӕлат йӕ рынчыныл, сӕрӕбитау цардаудынц кӕнӕ цауыны царды бар. Къадзаты Гузи ныффыста Сӕрӕбийы тыххӕй акростих ӕмӕ табуафси. Байхъусӕм кӕрӕдзимӕ. Фарон зӕгъгӕ, фондз азы размӕ дӕр скодтой Алагиры. Уӕртӕ уыцырдӕм, Гузи. Алагиры Чехойты Сӕрӕбийӕн фарон 99 аз сыххӕсти, уӕддӕр скодтой. Размӕ дӕр 95 азы куы сыххӕсти, уӕддӕр мӕнӕ ахӕм изӕр сарӕзтой. Фӕлӕ Чехойты Батрадзы руаджы фысджытӕ уым уыдысты, уӕд стырдӕр къорд уыдысты фысджытӕ, Камал дӕр уым уыдис. Ныр дӕр ам сты, мӕнӕ байрӕджы сты, байрӕджы кодтой дӕр уже. Иу афтӕ сты, Камал нӕй, фӕлӕ Фысджытӕй, сӕ фысджытӕй. О, ам сты, ам ӕрбацыдысты. Ӕз ахӕм кары нӕма дӕн, мӕ размӕ чи дзырдта, уыдон мӕнӕ Батрадз, мӕнӕ кӕстӕр, иннӕтӕ хистӕртӕ сты. Мӕ Сӕрӕби афтӕ нӕ хъуыды кӕны. Фӕлӕ Сурхӕхи райгуырдтӕн мӕ гыццыл лӕппу уыдтӕн, ме ккой арӕх хъуыстон. Мӕн уыцы изӕртӕ куы сарӕзтой, уӕд мӕ хъӕуккӕгты фӕрсын байдыдтон. 40 азты чи райгуырд, ахӕмтӕ нӕ, ахӕм фӕлтӕр нӕ размӕ. Ӕмӕ хорз хъуыды кӕнынц, йӕ йе фсин куыста уырыссаг ӕвзаджы ахуыргӕнӕгӕй Сурхахи егъау скъола уыдис. Хӕстӕг хъӕутӕй дӕр ма уырдӕм цыдысты йӕ университетты. Ӕмӕ Сӕрӕби тынг хӕстӕг царди махмӕ. Мӕзджыт дзы уыди, мах скъолайы раз цардыстӕм, уыдон гыццыл дӕлдӕр. Ӕмӕ уӕртӕ нӕхи хъӕуы ног бирӕгъзӕнджы ӕртӕккӕ дӕр ма цы хӕдзар уыди, Чехойты Сӕрӕби, йе фсымӕртӕ Уырысханитӕ, уыдонӕн сӕ мад Дзыццайы хуыдтой, ӕмӕ уырдӕм дӕр-иу арӕх ӕрцыди ӕхсайӕм азты. Мӕнӕ мысинӕгтӕ Римӕ кӕй Римӕйы мысинӕгтӕ баст уыдысты ӕхсайӕм азтимӕ, фӕлӕ Сӕрӕби уыдаид Сурхӕхи фӕндзай фӕндзӕм азы, фӕндзай ӕхсӕзӕм азы. Уый фӕстӕ ралӕудыстӕм мах дӕр мӕнӕ Цӕгат Ирыстонмӕ. Машинӕгтӕ бирӕ ис, адӕм ӕвӕццӕгӕн дзурдзысты, фӕлӕ йӕ ацы стих ӕндӕр хуызы рафыстон, мӕн ахӕм кӕсынмӕ Раздӕры вариант уыдис. О, раздӕр вариант, уымӕ гӕркъаг уымӕ. Стыр хӕсты дӕ ӕвзонг туг ныккалдтай, ам стыр хӕсты знӕгты риутӕ кастай. Ме уӕлӕ кӕсын, Цӕй бакӕсӕм ӕй, стыр хӕстӕй знӕгты риутӕ кастай, ӕрцыдтӕ стӕй лӕдзӕгимӕ цӕфтӕй, рӕстыл дзырдтай, сабырмӕ дӕ сыбырмӕ дӕ фӕхастой, ӕхсӕны лӕгтӕм кодтай фылмӕстӕй. Ӕхсины, бӕрнондзинад нӕ Иры раз ӕнкъардтай, Ирыстонӕн йӕ иузӕрдион фырт, йӕ кадӕн хорз, сфӕлдыстад ныууагътай, ӕцӕг фыссӕджы курдиат дӕм уыд. Нымайгӕ дын дӕ рухс ном абон ссардта. Бузныг. Пагӕты Асланӕн ныхасы бар табуафси. Йӕхи бацӕттӕ кӕнӕг къорд Ногир. Мӕнон хины Пагӕтӕй дӕн мӕнон хины Асланбег. Ӕз дӕр Сӕрӕбийы ӕмдзӕвгӕтӕ кӕсын, йӕ чиныг мӕ къухтӕм бахауд иу афон. Фӕстӕдӕр. Мӕ хистӕрмӕ, мӕ хистӕрмӕ ӕвзӕрты цыма хъӕрӕй хизын. Ӕмӕ алы ӕмдзӕвгӕ дӕр, алы ӕмдзӕвгӕ дӕр баззади мӕ зӕрдӕйы. Ахӕм диссаджы фыст мӕм фӕкасти мӕ. Ӕмӕ абон ӕрбацыдтӕн, ме мгар фӕдыл дӕр ӕрбацыдтӕн, ме рдхорды фӕдыл, уӕвгӕ фылдӕр ӕрбацыдтӕн Сӕрӕбийы, цӕмӕй ӕз дӕр иу ӕмдзӕвгӕ бакӕсон, зӕгъгӕ. Мӕ равзӕрстон мӕнӕ ацы дыууӕ ӕмдзӕвгӕйы цыбыртӕ сты мӕм сӕ тагъд бакӕс. Иу дзы бакӕс. Дыууӕ дӕр сӕ кӕсын. Сӕрӕби фыста, афтӕ мӕн ӕрдӕбон куы загътой, йӕ алы йӕ алы дамгъӕй дӕр цыма стыр поэзи фӕрдио йӕ мидӕг афтӕ. Мӕнӕ амардта мӕ иу ӕмдзӕвгӕ хурхӕй, банызта мын иу дзырдӕй мӕ туг. Бирӕ йыл цӕмӕн фӕкодтон тухӕн, Домы мӕ хуыздӕр фыссын, мӕ дуг. Мӕн куыд фӕндыд, афтӕ мын нӕ куымдта. Уый куыд фӕндыд, афтӕ та йын ӕз. Сафтид кодтон дончерӕн йӕ къуымты, нал-иу ардтон иу дзырды дӕр уӕз. Цалдӕр азы кодтон тухӕн ууыл, раст цыма йыл нал уыди гӕнӕн. Ӕз фӕхудтӕн уый фӕстӕ мӕхиуыл, ныр тыххӕйты бакуымдта мӕнӕн. Циу зынгӕнӕн, уый размӕ мӕ къухтӕ никуы сдардтон, уый мӕ туджы нӕй. Циу зынгӕнӕн, уарзын уый, ӕдзухдӕр, райгуырды ӕнцондзинад зынӕй. Мӕнӕ цы хауы поэттӕм, цы хауы, цардмӕ цы хауы, цы нӕ миниуӕгӕн уыди, кӕцырдыгӕй не рхӕцыди ацы цардыл, сӕрӕгӕ ахӕм нӕ уыди. Ӕз ӕй ӕмбарын, хорзӕй чи зыдта, уыдон та ноджы хуыздӕр зонынц уыцы хабар. Никуы тарстӕн ӕз мӕлӕтӕй, никуы кодтон ууыл мӕт. Цард ӕнӕмӕлӕт нӕ вӕййы, нӕй ӕнӕ цардӕй мӕлӕт. Ӕз тӕрсын, мӕ бон куы нӕ суа, хорзӕй циу мӕ бон фӕуын уыцы ахызт дугӕн раттын, уӕд зын уыдзӕни мӕлын. Уый мӕнӕн куы нӕ бантыса, ӕз дзӕгъӕл фӕцардтӕн, уӕд нал хъыгагӕн усӕй, ӕнӕуи искуы мӕн кӕй айсдзӕн мӕлӕт? Цы мӕ бон у уыйбӕрц кусын? Мӕнмӕ фыстӕй ис ӕфсарм. Уый цӕмӕн цӕра, цӕмӕй цӕра мӕ бӕсты, ӕз куы амӕлон, уӕддӕр. Каждая строчка наполнена. Поэма, каждая строчка поэма. Поэт должен быть поэтом, а не абы да кабы истину напишу. Ногир азардзысты. Уый зӕгъынмӕ хъавын, ӕмӕ ӕрдӕбон афтӕ загътат, зӕгъгӕ, фысджытӕй ничи ис. Нӕ, фысджыты цӕдисӕй ӕрбацыдысты нӕм. Куыд кӕсут, афтӕмӕй сӕ хистӕртӕй Дзасохты Музафер, Хохойты Энвер, поэзийы хайады сӕргълӕууӕг, уӕдӕ Абайты Эдик, Колыты Виталий ам ис, Къибирты Амырхан ам ис, Гетъойты Виктор, уыдон иууылдӕр сты фысджыты цӕдисӕй. Ӕмӕ се ппӕтӕн дӕр сӕ цӕрӕнбон бирӕ уӕд. Уӕдӕ Ногиры къорд зарынц, уӕ размӕ хӕссынц Софяйы зарӕг. Байхъусут гыццыл. Софяйы зарӕг уӕ размӕ хӕссынц Кокайты Таймураз, Дзугаты Никъала ӕмӕ Луизӕ, Туаты Зауыр, Битарты Никъала, Тедеты Людвиг, Тотраты Инал ӕмӕ Бокойты Батыр. Бекъойты Батыр хатыр. Ох, мӕн зӕрдӕ.